Babaisa coronani jora hamyani bagwi haste gwnangwino kami amchaini tangwi chanai lukurok samung manthokya wngwi birmano kwlai tongma jora harwa kuagwi nogo kwlai phaima bai tongjaknai nok kwmajakmani koktwma kasai phaikha chini koktwmao. Koktwma Mandai RD block bisingo khopjaknai Thaiplokphang ADC village amchaini Kasia kamini takhuk Nihar Debbarma bai bukhuk Jyotilal Debbarmani nukhungni birmanni koktwma. Koktwmao saimanjakha, swrangsalni phungo takhuk Nihar bai bukhuk Jyotilal bukhuknwino samung tangna bagwi kheto thangmani yagulo phungni damchar jorao haino hai nogo kiphilwi phaiwi mai khopsa chana hwnwi mai khuri tongma jorano atomsa harwakni ha kuagwi nogo kwlai phaio. Yang patimung bai nogo tongnai joto lukurok khari thangwi manphano nukhung khungsani joto manwi khwnwi bai thangmani koktwma sakha nukhungjwk bukhuk Jyotilal Debbarma. Bo sakha, babaisa samung kwrwi wngwi tongma jora, machaya ma nwngya birman nangwi tongma jora atomsano harwa kuagwi nok bai thangma bai tabuk tongjaknai nok kwrwi. Chanani se biyal wngwi tongma jora bahai khe nok tangwi mannai. Abagwi haste haphangni thani koimung yapharkha, haphangni phasingtwibo je mansak borokno chubanani hwnwi. Gothona wngmani hwnkhe 8ta somoio wngo. Ani bwsaibo al chuwainani kheto o nogo phaiwi mai chana hwnwi phaikha. Phaikha hwnkhe ang bo mai khuna hwnwi thangkha. Ganti nogo khurwino tongwi biyang suwi. Hwnkhe ani bwsa bo chana hwnwi bwsano khe khurwi bo o nok kotoro no cha phaiwi tongo. Hwnkhe achomsa grum changma khwnai ani bwsa khe mai chamang chamang waisa khari thangkha. Yang phataro okhor kwlai phaikha hwnkhe bupha song kha ang bo mai khurwi tongma ba. Tamo kha tamo kha hwnwi thangmani ayangni ha kuwagwi nok se baijak. Bai thangkha nok. Hwnkhe tamo kha tamo kha hwnwi chwng uana naiwi nailaiwi uana naikha. Abono uana naikha, uanamani bisingono chwng o nok da thamungnai, tei cha da chanai, tei bwsarokbo mangnwi pori tongo, bono porinai, tei logo lockdown, haino manthokya. Kosto khai se chwngbo samung khai chai tonglaimani. Abono chinta nangwi tongo, nok bahai khe thamungnai, bahai khe bwsarok mangnwi pori tongnaino bang chaloknai, tei lobo lockdown. Abono sorkarrokni thani ang saijo naio. Sorkar thani chubachu naio. Chubachu naio ta. Emne nini o nok kaisa da? Ani nok khai o khungsano. Tai nok kwrwi? Nok kwrwi tai. Tak boro tongnai se norok? Tabuk ang boro tongnai kwrwi. Tada tangnai, chada chanai, na ani bwsa mangnwi pori tongnai rokno ta ang.